Ntampuhwe, ntampuhwe. Sa. Nyaruka ndagutume. Nagomba ndakwitumire ku isoko, uze kundondera utuboga twa burya bugari. None untumye inyama canke indagara? Unzanira inyama. None ko mpaye make gama? Amafaranga 1000 ni make, none bona jewe ndayakurahe? Kandi unyaruke, urumva? Iyo wongereza. Ntayandi mfise, ntubona aho yarari? Ntubona ayo si Ntubona make? Ukwikomba. Ayo si make, turarya ibyo tubonye. Je ndazi ko atari make, hanyuma unyaruke uze kundabira akazi. Yego. Nimurye baje. Rero shaka utarya cane. Muze muranywa n'amazi ngaha, wumva nyotewe. Nahomvye, naguze ivoka idatonoreka. Mbega yemwe, ndayirya gute? No gusha ntihiye neza. Gitimbe. Uraho? Mwaramutse. Uraho? Mwaramutse. Ehe. Yego, ugiye? Aha ngiye muri sentare. Ye, erega ndahatswe. Yego, narinje iwawe. Aho wagenzwa n'ameza gato. Ni ameza. Aho. Warumvise ko nasubiye kurondera? Reka mugabo murukurukuru sinzi wabimbariye ngo yabonye muri kumwe n'umuntu, ngo muvuye aha, ngo ku isoko, ngo mwari kwibare. Narabyiyumvirije nti reka ndondera uwuzonshanira agacano. Ubu rero mushiga ntahe narinje kuguterereza. Yego di. Uze undonderera akagwa. Yegome. Yo. Hanyuma ku munsi w'urubanza uze untize n'agakono, untize n'udutebe two kwicaraho. Nta kintu wokeni wanje, mwana wa mama, hewe. Nta kintu wokeni wanje. Oya. Maze data ngira aja kwimyotsa, ubwo ndayirya iri kwimyotsa, ntaco. Nze kugira n'ingoga ahavaza amawe asanga ntarayirya. Asha sakumva ivyatsi biba ari vyo nshirako. Ewe kwizanje Bikira Mariya mawe, ewe Mukama, nararuhiye ubusa, nimwe zanje pe. Nama nakubariye. Ngo nibiki? Urabona nta mu byo wangiriye, za nkwi zose nsanze pi ngaka ko basigarije, kandi yarakubwiye. None gamawe ko ata mwanya naronse wo kuza kuzizana, kugira nikosa ry'iwanje. Reka. Ibi ni vya bindi Have nagutuma. ngwaho ndagutumurira. Ndahave. Yego. Ibi ni bimwe nagutuma ariho. Yego, nahejeje. Ndabe. Urinda kuraba. Nibi amafaranga yanje yakubiswe n'inkuba nuku. Mbese ngwaho sinakubariye ntumpaye make. Aya magufa jewe ariyo nagutuma. Ukamengo ntiwumvaga ma. Amafaranga 1000 None ukanzanira aya magufa. 1000 kigura iki? Nabuze uwo ntuma basi. Hanyuma uzohora wigira. Hama nzokwigira n'ukuri ibyo ngiriye ndabibonye. None ayo mafaranga ga ntuzi yabaye iki none? None gama 1000 nakubwiye ntishira kwa yandi uranka. Naho zo biza 500 ntabyo nokwemera. None wibaza ko zaroye? Ihu. Canira ayo mazi yawe urazi. Ndagushima ko ari amazi yandekeye. Egome noshaka Ayinywera noyakurekera. ndi umwe. Noshaka nokurekera n'ukuri amafaranga yanje arambabaza. Ubu rero ngiye kurondeza ka gatoki bamwe nakabarira, ngiye kubatarikisha. Noneho ndabuze n'inkwi zawe. Uravyumva ariko? Ndavyumva. Nawe uca ufata burya bududu usekure tuze gukoza amazi. Ewe gukoza amazi wari wisumiye inyama. Arantesheje ubu mbanza nayiriye. Ngo gukoza amazi kazima jeho nzoba namaze gukuramo iyiwanje. Arakoza amazi canke aravyeta n'igufa ne kazima azoba ari inyama yashatse. Ego wa mukobwa we, urumva ahantu ari guhiga ibitoke. Wa mukobwa wanje yantumye ko yuko agira azana uwundi mugore, hama rero asaba akayoga kandi urumva sinorahubahuka ntatwaye utuyoga. Ya ntiwo kubahuka. None ubu ari guhiga ibitoke kugira ngo ndire akayoga nzomuterera. Yego. Erega hewe yakugumije kwa gatima. Yo urazi ingene nkunda. Nka. Ngo ni ryari none? Ngo ni muri uko kuboneka. None nzoguherekeza nzogera nikoreye. Uzogenda wikoreye? Nzokubarira nigwashe. Yego. Yego. Nacanirira ibyo zaba zicaye zitarasha. Numvira kuri iyi nyene. Nakuntu kafashe. Sinakubariye kongota ayo magufa yawe uheze. Oya, nariko ndumvira ko zirashama. Oya, kongota ayo magufa yawe uheze. Kizi ewe, kizi n'amafaranga Nariko ndumvira ko yawe. zihiye. Amafaranga yanje sha. Ewe sha urahumiwe. Nariko ndumvira ko zihiye nta. Ewe sha uragowe. Nta nari bwakureko ni kure. Ese nga ndiko ndambagirika ngo ndiko ndondeza amayoga mukama ngo buce ugende naho uzoba ugiye kumarama. Nuko ogasha. Urubahutse kujabura inkono y'inyama n'ukuri kw'Imana. Uri umwana w'umukobwa. Kuva ubu. Akira. None ugomba uyintereke? Akira inkono yawe yose iguhereremwo. Ni wewe umenye ingene ubigenza. Ngira ngo niho ninda yokuzura. Egome. Uravyumva? Erega mawe wewe wabibonye nabi nariye gatoyi. Oya je ivyo nabonye nabonye. Kandi na kare nakubwiye ingene vyifashe. Egome. Jewe ndabiheba. Nta mwana ndiza. Kavumwa n'Imana. Hanyuma rero nagomba ndagusezere. Yego. Ugomba gusubira inyuma. Ngomba nsubira inyuma ko ndaguherekeje Karamazi. Kungejeje hafi. Yego no kubera mfise ibindi bikorwa muhira bindindiri. Yego. Hanyuma rero icyo nashaka kukubwira, nagomba witegure. Tuzoje kwandikwa. Sinakubwiye ko ntashaka ibiteba. Yego, ndabizi. Jewe nariteguye, narahejeje guterereza, sinzi nka wewe aho ubigejeje. Oya, na jewe kubera wari wamaze kubimbwira. Yego, guterereza nari narahejeje guterereza, hari hasigaye uwo munsi gusa kumenya umunsi wo kuja kwandikwa. Yego. Ntibusuka ntibukombwa. Ni hirya y'ejo. Uzosezera ugende kumusezera hakiri kare. Uzoterereza umuterereze hakiri kare. Tuzohurira kw'ikomine rero. Yego. Bayi rero. Yego. Iyo niyo inkuru yari ya nyuma nari nkeneye kukubwira. Wabuze kuyihera ko mugabo ariyo yari ikenewe. Mihe, none uheruka gusangira? Yego. None kutantumiye ngo nze gusoma? Kandi atari kuharoza. Ntibakurondereye utuyoga? Ewe jewe, none ndabona bakuguriye agahuzu keza, none ababoko atabagurira? Je sinzi. Ha. Oya mugabo ndabashimye rero, basha nukuri bwabo natabafashe neza, nari nzi ko muzoca mugogora, none he ngaho mwabaye neza. None yababwiye ko murara? Yego. Aho muzogende muvomeye utuzi, mugabo rero hinge ndabarondera utwo kurya mubanze mufungure. Ni mumuze nze kubaho utwo kurya, ntakubisharika ngaho ndabagungurika mutaratabira, ingo nimuze. Cyane cyane muri aha nyokuru. Urwagwa rwanje, urwagwa rwanje. Dupfukama. Nimuvuge niho dusoma. Munuma. Umunsi ni gwaye, umunsi ni gwaye, nubanka abandi reko asanga ubunyegeri kwiro. Ameze uko iri mu nkono icumba. Ariko urusaro yari yaturyoboye. Aherekeza uwo azira. Imushinga amatwi n'abakobwa bo mu cyamamare. Amakara ntimburubeye. Oya, nivyo abakiri bato. Karibu, karibu. Karibu mutari, karibu. Yewe, akira agakenke usome. Nimumuherekeze. Ugira ubyine. Uramenya ko agitimbe ayi kasigaho ntiworaba. Reka narahombye, jewe ntarose akayaga mwenda kumukubitirako. Uzogenda no hanyuma rero ibifungurwa, ibinyobwa, n'ukuri hari umugabo Mwaranyoye. Yego, n'ukuri nta atari w'indambi, nta muntu yoba atashe yidoga ko ataco yarose agitimbe. Urubanza hariya rwaragenze neza. Ego. Yego, nkaba narinje kuraba ko hoba hariho utwo mwoba mwarara. Muyasha ntiharaye n'igikombe. Oya nukuri. Rwaragenze neza. Yego, utuyoga twararose nyene dukwiye. Ego. Yego. Ha, mbega sha. Naho rwagenze neza. Jesi ndabizi nzobona birama nukuri. Burya kuja kurera abana utabyaye ntugire ngo nicoroshe. Hanyuma rero urabona utwo twana n'utwe wanje wadusanze ngaha mwaba uyu ni nyoko wawe. Mbeko mutavuga kandi gakuru naka. Muzo agakuru nawe muzohore mumuhamagara. Uca wifuza kumunwa nta n'isoni yewe. Ntimuze mwigere mumuvuga izina. Rero umwana yitwa ndiko ntamuzi izina mbona aguma yigira gutya. Uwo ni waje kuba nyoko wanyu. Ico nzabubwira mu mugambi urukire. Mwambonye? Erega nta wundi mama mufise mwabo, ni jewe nta wundi n'ukuri. Mwavyumvise? Hewe wewe kutavuga nguye amaze kukwiyegereza yakutoranya. Wewe vuga uti mama numve. Ewe mvuga uti mama. Kandi uwo mwana ntawe nzi izina. Hewe aha rero sha naho ntokubesha. Naho naje kumupfakazi. Yego. Oya nukuri kwa Mungu n'abagiye ku misore ntaco bandusha. Ndabona ko worohewe nukuri. Nawe wavyibushe ntuzewe. Reka mvyibuhe ndarya. Emwe. Impuzu yarampaye. Sindabibona. Iyo nipfuza yose. Iyo nipfuza. Aha ndafise impuzu yo kuja ku rugendo. Ndafise impuzu yo kwicaramwo muhira. Ndafise impuzu yo kuza kuramutsamwo mawe. Ndafise impuzu zo mu bukwe. Ndafise impuzu zo ku munsi w'Imana. Nukuri yarampaye. Murundi nta ngorane ziwe nukuri. Ico nico Imana yari yarakurindirije. Yego. Erega burya ushikiye mu bwuzuye wa mukobwa we sico kimwe nigushitse umena. Raba igitoki washikiye kurarumva. Agasahira ndarya. Urwagwa sinuma ku munwa. Tona naho araho wakomeretse warunyoye. Aha. Ibi nibisanzwe mugabo gusa. Yego. Ntariko ndakubesha. Yego. Nukuri nashikiye mu bwuzuye nta kimbabaje nta kingoye. Yego. Ngorane nuko mbona umengo hari iki kikugoye Imana mbona umengo ntakirakubwiye. Nivyo turabivugana ndaguherekeje. Ewe nawe urakunda ivyo uvuga. Ewe kuyitetse kandi nanjye nihuye. Oya naho ntetse ugira urabura ivyo ufungura. Oya. Warondeye. Yego ibi ni ivyo mwijoro. Wawe byari byagumye ngaho onye nahe narinzire ko muza ndabura. Oya byari byatugoye none biri he? Genda urabe hajya ku ntebe. Yego niho nabiteretse. Yarakampaye isuka. Umugore arahunze nze kuraba indya ku ntebe. Numusazi nijya arashobora guhendera jewe. Nambuwe. Nambuwe. Wagize iki? Sa? Washatse iki? Jewe. Pfundurura umuhereze. Jewe. Wibwiye ngo indya ziri ku ntebe niyigende kuraba mu masoko. None wewe byokunanira gupfundura pfundura nawe. Pfundure aha harimo intuze. Urashobora kumpenda bene gutyo. Ntubonaga yemwe ba bana babetse. Yemwe je nasize ivyo kurya vyuzuye amasorori uku. None raba ingene bangize yembega yemwe bashaka kunsambutsa canke bashaka iki? Abana nibo babiri. Abana nibo babiri yemwe kama w'ikigongo. Je ndagusabye imbabazi umbabarire. Nasize ivyo kurya vyuzuye amasorori. None heraba ingene abana baraho. Ni inkozi z'ikibi. Utagira ico yitwaza. Oya sico nitwaza. Ntaco. Mugabo umenye ko niri ubusa. Ndagiye no kurondera. None ko wabwirijwe n'abawe, none ugira ni jewe. Nda. Nimuge. Gira ningoga. Twakora iki? Ndabe ko hari akandi gasigayeyo. Mbega mwaha aho muriko muhakora iki? Tugirira ikigongo mukazi ntacyo tugagurira. Nimukirya? Oya. Oya. Ubuse muvuye kunyimbagurira ibijumba? Tugirira ikigongo mukazi ntacyo kugagurira. Ntakiba hirya? Oya. Uwe. Ewe ka mukase mwe ntakiba hirya? Oya. Ingo basi bane. Basi baje. Nimuze bane banje nje kubahereza kuno munsi twoko. Muzobu two hanyuma. Nacaniriye amabuye cyane. Nampuwe. Sabwe? Wowe uri ngaho? Ndino. Yemwe. Sana. Niwe waramutse. Yego. Mahoro. Mahoro. Mutwuriko. Yemwe. Oya sindadushusha. Oya. Ntagira washusha. Semprashusha ntanjya. Yego. Aha. Hinge muhambatebe uburantera inkuru. Yemwe shaka kuzana n'akarago nico kima kuri jewe. Oya. Wicara ku gatebe gahagurutse. Nuko gafise mama. Emwe nawe none noheba nkabura n'agatebe. Noha abashitsi. Oya nawe. Jewe nibaze wanje ntuze witega intebe. Epo. Turabirabi gusa. Ntaco nzokwicara no hasi. Ego me. Hewe. Sa. Uraherutse kuja kuraba twa twana? Oya. Nukuri simperukayo. Emwe simperukayo kandi natwo nyene twarampevye hewe. Ego ntiduheruka ngaha no kuri. Kumengo bahora baza kukuramutsa kenshi. Yego bahora baza ariko ubu sinzi ko ari mukasa babuza sindabizi. Eka nta bakiza. Ivyo nashoboka mama wanje. Mbona ivyo ubu bigoye. Reka mama reka none gashaho. Nanje nta mwikoma mpeza ngo ndabagirire. Oya. Mugabo gahewe. Oya barya abana vy'ukuri bamusonera urya mugore. Oya barundi. Mukase wabo. Bamusonera n'ukuri. Niko bamye barundi barubaha n'ukuri. Ariko rero uraze ndakubwire. Vy'ukuri wiyumviriye ukiyumvira. Uraza kwimbira uzoje kubakura barya abana. Ndabakure. Ndakubwije ukuri barapfuye nabi. Barafashwe nabi bikwiye rero. Ariko gantuze wega ariko ubu rero uwo mugore yabaze kwiza umukwe wanje gufata abana nabi. Je ndakubwiye ntibarafashwe nabi. Nukundi igihe bahora baza kundamutsa nabona bari bameze neza gantuze. Eka hose uko bababonye siko bakira. Vyaba ibyo kurya bagaburirwa nabi. Ugasanga ntuzi utwana turi ku ntuze kubigira bariko barosa utujumba. Wewe jewe nande mve. Ugaca usanga umengo ntibagira se. Ukamengo nta na kimwe kibaraba kiriho. None wewe rero witwa nyina wa nyina wabo. Nukuri uraza kwimbura uzoje kubakura upfumo bitungira wowe nyene. Oya sha. Ntabo nzoza kuzana. Mu kutabazana nguku. Urabona se wabo yaba ari we yarayigize ati ndafamfashe kubarera. None urumva namba bona ko bamerewe nabi kandi ari we yabavye yakemera. Jewe sinumva ukuntu nanje noheza nkabigira. Canga hazana ivyo bivomesha muze kuvoma amazi. Nete iki ndagishobora. Canga aha. Utiki? None cyo iki ndagishobora. Ngo ntugishobora? Ivyo birakuraba. Genda munyarukana ayo mazi gusa. Nyaruka, njira amata ku kibabi. Umwana aza guteba turahura. Ngo ndagishobora murumva. Mushaka rero nja kuvoma. Nimuzane. Ego. Mahoro. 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 Nanje kuraba vya biharage wambarira. Yego. Kandi ugira ningoga ndihuta. Oya naje uratomboye. Uja tangorane nta ngorane ngenda kurabira. Erega ivyo nakubariye sivyo naronse. Oya urabura twari bibiri amaze ibindi navyo nzorondera. Yego. None nkirenda kuhangahe. None se amafaranga yumpa yose? Ibi 25 niyo ndaguha. Ndakwisavye. Erega ibi nta biro 2 bishika. None raba iyi nkoko, we ntubona ko ingana n'iyibakure? Iyi nuko ntazanye umunzame ngo mpime. We twara ayo uzompa yose azoba amaze. Sawa ngo. Ni kurya nyene twavuganye, nta gipfa. He. Ndaza kuza tuvyumvikane. Yego, turasubira rero. Yego. Ndakuriye 2, 3, 4, 5. Mihe bwa bundi ivyo nivyo nagutumye kugira waba ugeserawe nakubwiye kuja kuvoma, nakubariye genda kuvoma. Reka aba bana wa mugore. Urabona ingene ufashe nabi aba bana ngo nuko babuze nyina wabo. Ndikubona abana biwanje, sindikubona gwawe ntacahanya. Reka abana wa mugore. Banza ndamubaze. Urabona ingene wafashe nabi aba bana ngo nuko babuze nyina wabo, ga ntuze we. Banza urindire jambo nzira. Ntusubire. Ubwo bugesera bw'umukobwa. Urabona mwaba igire ba igire basha mwigire mu ndakurahiye ntusubire, ndakurahiye. Muzane amazi. Ndakurahiye. Mbe mwumva ndiko ndavuga. Ndakurahiye ntusubire. Murabani ubwo bugesera bw'abakobwa ngo baza kugira imikobeko ngaha. Wewe wamushaka gusinzira abana nuko batagira nyina wabo. Iyo ndiko ndahana, mbe ndiko ndahana abana biwanje. Naho uzovyara gwawe uzohana gwawe. Ivyo ntibikuraba. Ntusubire. Ndakwisabye. Urabona ko kibantera. Ewe bakiri bato mukama w'ikigongo, mbega ntuze ubwo nk'ubu ntabona ko hakeye ga ntuze we manyweriya manywe caha a caha ntuzugende. Ndaje. Ha caha. Ntugira natevye cyane. Ikorere ubashire uze kundabira utwana uheze utundamukirize. Yego. Yego mbe urabaha gakeye. Yego sawa. Kandi uze kunyaruka ntutebe. Oya sinteba. Yego. Abana baraho baciye agatwe kagufi, mbega bibaza ko ducana iki? Mihe ca ngaha a ngo sa iyo ndiko ndavuga wewe shinga ngo sa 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 ca muze gusenya muzane imiganda myinshi kandi hamwe mbona ko mwasanye inkwi. Dusanye batugaburiye banze duhinja. Uce sinabahaye indya, ndakubwiye ntigenda gusenya kandi muzane nyinshi caho hoci muragapfa mutabaye abana. Yemwe. Sawa. Nimuzani. Yego. Ni mwebwe. Yego. Amahoro. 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 Muragumye. Ni buke buke si cyane. N'abana. Urabuze ibyo mbarira. Ngo abana barya ubona ari abana. Yene ni ibiki n'ibikoko. Abantu bishinga kuyareraga ntuze weya. Ntagira ico ntuma ngaha. None ukenera uwatsi umucanwa ntamubona. Barya ngo nabana uri kurambarira. None harya hari uwo gufasha mu bikorwa ntuze tukuri. Ndakwisavye none hamwe hobura mwo cyane umucanwa. Ahubwo shika. Yego. Bagenda batoye ko n'umuzi. Ngashira. Sinumvirije no kwihoze. Nzoza ndayihekenya umwe bagenda baronse n'umuzimu kama barakagorwa bagabwira bose bashimire. Aha nzoza ndatora umwe oya urahoze ngo bagende babiriye baragapfa batabiye babirya. Jewe nza gushira inkono ku ziko zije nkombe udukokora nkono. Izo nizo nkwi muzanye. Mbe mihe. Sa. Mwagiye kwirirwa muratera idarapo ngo mugiye gusenya. None izi si inkwi? Izo ni inkwi, uriko urabiraba izo ubona ari inkwi. Hewe, mbarira neza, izi nizo nkwi mwazanye ngaha? None. Uzi ko nokuvuga wabugeze uragapfa mudashenye. Epfo. Bwa bundi nuko. Mwaba komo n'aba bana duhuye bariko bariruka nibiki? Raba inkwi bazanye, kuva amasaha bamaze, ngira ngo amasaha 6 yose bari gusenya, ngo bare n'inkwi bagiye kuzana. None wewe wamutukana n'abana, izi ntizimaze? None izo zirahisha, kandi bwa bundi niwe ubandererako. None abana bashenye uko bangana, none nk'akarya gatoyi ubona kari kuzana umuganda? Ngo umuganda? Kurya ko ntibarya, isaha n'ingiyo bayiteretse, haraho urabona basigaza ivyo kurya ngo n'abana. Naha bakoze ingo mwaba. Byose sindabikunda. Nimuze. Ngo nibaze. Ntuzusubire kuzurantukira abana, sanga bakora ibidashimwa. Hoci, genda. Banyabane banje. Hoci. Hoci, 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 kurikira so. Oh, muragapfa muto. Mundekera kundira abana. Gabashaho nkuremwo bikeyi nze gutera, ibindi navyo ndabibika. Mukama w'ikigongwe, nta mpuwe, nta mpuwe. Sa. Hewe kiyo. Ngo nibiki? Ya nkono y'ibiyoba nta na kimwe kirimwo. Nivyo jewe urambari? Ehe, raba ngaho mwenge musi, none yataruwe n'imbeba. Ehe, ntuze jewe akaa ivyo ngaha mu nzu vyananiye. None ushatse gushika kuki? None mugomba kubeshera imbeba ko arizo zatoboye iyo nkono? Ndakwisavye, burya nta ruhezo ufise ngaha muri iyi nzu rurusha imbeba kurya. Uranyisavye. Nta bana ufise ngaha muri iyo nzu, hamwe baba barabitobaye bakabirya, noneho si hamwe nibo babiriye. Abana bakurya ibiwe uri hehe? Utiki none ibi wibaza ko ari nabiriye? Nawe izo zirakakomera, udasubira kumbeshera. Abana bawe n'inkozi z'ikibi, iyo ndabagaburiye baragenda ntibahaga, umengo barahe bariye uruhemo, cyangwa sinovuga ngo ni ukuvuga ngo bashira mu nda. None boreka gutobora inkono y'ibiyoba kandi umengo bariye uruhemo. Mbega aho uziye niho baciye batangura kurya uruhemo? Aho nziye none hari ico je nigeze nonona? Ibara rirama. Nawe akarorero urakabonye. Ibara rirama. Urakabonye. Tuze tubure ico dutera, tubure n'ico twikorako. Imbeba zo ngaha, yaba wewe, yaba abana, zaba imbeba, ntihazobura abahinyuka. Ivyo biragusha. Bisha jewe, bisha na wewe. Ha, ndakubonye kwimana hewe. Warunkeneye? Urazi jewe nagira mpibe ndagutumeko. Yego, nukuri none ndagukeneye. Bashaka nze kugufasha kurima hamwe mu mwongo? Oya, hajya ndahabona. Jewe nagomba ndakubaza ivyo bintu nirirwa ndumva kuri wewe. Ngo vy'ibikigama? Narakubwiye mwananje ko wewe uzomara amaza hewe. Abo bantu baza kwitonesha ngaha bobo ngo nibiki? Banza ureke ndakubarira. Ivyo bibondo vy'abandi ga mwananje warinze wiyemeza ko uzoza kubirera, none ga mwananje aba ari wewe uriko urabirya gasha. Urazi gashiraho ingene umaramaje, eh? Ndakwisavye, niwaza urumviriza ayo bavuga hoho, amatwi azoziba. Oya, mbwiza. None wibaza yuko none abana ntibari mu nzu? Oya, jewe sinokwemera ko arabakubeshera. Mbere kuki babivuga babicuritse aho bavuze ko aribo bandiye? Abantu gama birirwa bariyerereza bagataha bakaza nkabagaburira. Nta kandi kazi na kamwe, naho ndababwira gusenya, naho ndababwira kuvoma, ntibageza muga akazi k'isaha ni koko barakazi. None ntubona ko bakiri ibibondo? Ntubona ko bakiri bato bato? Barya sabo kugira ngo ubaronderere nyene ubaha barya, hari ibindi. Hanyuma bagaca baza barararaguza. Oya. Ubu munsi barara ngaha, ejo bukeye nkumva ngo bahise bagiye kurara hariya. None igituma bararaguza ni iki? Nk'ubu baba babahawe two kurya tutabahawe. Ni bwa bubi bwabo ndiko ndakubarira. Oya. Nayo jewe nta je mbona nta na kimwe iwanje, jewe nta kosa mfise. Ivyo bintu ndabibwiwe na benshi, ivyo bintu, kandi jewe nanje nkaba nsanzwe ndakuzi, ingeso zawe ndazizi. Ingeso ziwanje? Ego, nukuri. Oya, ndakuzi nukuri. Aho hantu jewe sindahemera namba n'ukuri, ndahafitiye Ndabimenya amakenga. Ko nza unshikiza kuri ayo majambo mbere sinazo. Ndahafitiye amakenga. Untabare mwana nje, ureke kumaramaza n'ukuri, untabare urere ivyo bibondo. Uwo yaje Nivyo vyakujanye kubikubarira. kurera. Uwo yaje kubikubwira uramubarira azoza bakira abarere, ngira niwe yobarera neza. N'umwe canke ni babiri, ni batatu ababivuga? Ivyo ntabwirwa na se wabo, Barundi nibo batanga se wabo kubibona. Jewe nakubwiye, ndagusavye, ivyo bintu ntuzusubire n'ukuri. Ntuzubisubire basi. Egome, uravyumva ngo umutima muhanano ntiwuzura inda. Igihe wagenda urazi ko nari narutaye, none ibyo navuze he nivyo bibaye. Jewe ndagusavye None wewe n'ukuri. Ivyo bakubwiye byose uca uvyemera? Iyo ndabibwirwa n'umwe. Abo n'abanyanka. Mwebwe nimwe mwamariye ibiyoba. Ubu rero ngomba kubahana bimwe by'akarorero. Yo, tugirire ikigongwe dawe, siti twavyivye. Jewe ngomba kubaboha hama ndabaturire kuri aya maboko. Nawe wowe mbega we kutavuga, wowe ntiwabiriyemwo? Twavyivye, sitwe twavyivye. Ndabaturira kuri uyu mucanwa. Twavyivye. Mbega wowe ko wigira inyuma sha, ewe icengaha nawe ndakuboha mu bandi. Tugirire ikigongwe, sitwe Mwabikenya mwe musigaye mukora ikibi. Twavyivye, tugirire ikigongwe, yo, tugirire ikigongwe. Aho nabihanirije. Twavyivye. Yivyende none. Nani twebwe? Eh? Nyoko wanyu yambwiye ko ari mwe mwatoboye inkono mukabirya mukabinyeza. Tubeshera. Eh? Nibona akanyere katavuga. Tugirire ikigongwe, sitwe twavyivye, sitwe twavyivye, tugirire. Ndabaturira, ndabababure ku munwa no kuri ubu buboshi mwebwe bwamabuza kundira ibiyoba. Murabona? Uricaye aho, uricaye aho, ndondera utwo duteka, turahumuwe buriya. Nimuzane. Yego, mukama wanje wari wabipimye. Mwiriwe, mwiriwe. Wamwe. Mbega cobo ubona ari umuntu amaboko yacitse ya abana b'abantu barazi kuyakorora. Wabaye ikigasha? Ehe, ngo hagati urabaka akamara amazi aha tuvuye kwa muganga. Aho kabaye karavunitse? Kuvunika? Ntiwovuga ko bavumbitse mu ziko. Yo. Ehe, aba akamaro kaba kase b'abantu. Ubwo intoki ntizacitse yera? Wumve, jewe ndakubwiye ko hamvuye kwa muganga habatenze, ngira ngo urazi kuntu aha hose n'ibinyama gusa, n'ibinyama vyejeye. Niko batashize mu Wumvire, kubahuka kuvumbika ukuboko k'umwana mu ziko n'ukuri, ngo azize ngo ibiyoba ngo yivye. Kandi aba bana kuva jewe nyina akiriho gushika n'ahapfiriye, naho bahora baza kundamutsa, nta mwana yarazi gukora mu nkono. Oya, n'ukuri. Ariko rero mama wanje ubu uye urumva uwo mukase ngo atetse rero, urumva nyamba ibyo byo kurya bigenda gute, nyamba bijya bande, mugabo umugabaje agaca amubwira yuko aba bana aribo bariye indya zo mu nda. Ntavyabagaburira, ubwo vyose nigeze kubikubwira kantuzi. Urumva n'ubundi ntavyabagaburira. Hama rero urumva nyamba iyo nkono y'ibiyoba yayitukururiye mu isoko, nyamba yagize iki Ngo Se ni abana. w'aba bana ngo agira araza asanga ya nkono iragaragara, asanga irera. Erega wa muntu we, wa mugore, ngo ehe, ngo baza abana baribo bavyivye, ngo uwo mwana ngo niwe yabitwaye. Mukama nta kindi gihano yakoze atari kumuvumbika mu ziko. Urya mugore ni. Umwana nagiye mbona ntuzuka ko ibinyama bijejeta. Wa mukobwa we, hariho abantu barinda ndakubarira. Njye nakubwiye yuko ari kizuru urya mugore, nyambara uko atigeze abona n'iyikoroka. Hewe. Ntazi ukuntu umwana agorana. Oya, Nico gituma bafata uko yishakiye. Oya, ubukozi bw'ikibi buri kwishi n'ukuri kwa muntu. Kirya ni kimwenyi. Ubwo kanuze wowe buri umuvyeyi, bari umwana utabyaye hoho, bakamukuvumikana mu ziko uri ngaho ukemera gantuze. Ha, canke ibiyoba ni kindi ntiworondeye n'ibindi. Canke ntivyaba ari vyo hoho ntarabikuye mu nzu iwabo. Hewe, nta kundi, uragwaza ukiza. Yemwe, azokira ntangwara. Yego. Ari ubushe bwobwo ntemwe ntacyo buriko. Wosigara urarondera. Yego, mbere n'uguhereza sinaguherekeza, ngira ndondere shire. Uragwara ukirasha. Yego. Tuzosubira. Yego, nawe nyene nave hasi agende kuba araruhuka, genda uburiryamira. Uraryama. Ndavyifashe. Mwebwe zana. Yego. Mahoro ga mupfasi. Amahoro. Mahoro. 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 Murabitoye? Yego. Aka gatebe. Emwe muri muduharage twiza. Utu ni twiza. Eka nta bwiza, noneho tugira tubirye. Mbega ntuze ko mutari muherutse kutugendera bije gute? Mbega ugira ngo twari twarabahevye? Oya nukuri kose. Mwaraduhevye nyene. Yewe n'inkumbu zari nyinshi twari tubakumbuye. Nemwe. Namwe nimwe bo kutugendera. Emwe. None ga nyoko. Sa? Jewe nubwo hari ikintu nanije kukubaza. Naratakaje abana narinje kuraba ko boba baje ino. Ino? Yego. Ubwo wari uherutse kundungikira abana ngaha ntuze? Ha? None ko atahandi nziga ahubwo abantu bariza ntuze wega. Ubwo abana barankunda mbega ntuze. Urya mugore yaciye aza mvuga ngo abana ntibagisubira kuva ngaha. Oya mu Rundi. Oya nukuri. Abana barakora ikibi. Ntibakatama n'ikigwa. Ntiworaba ivyo bagira none ubu baromotse sinzi iyo. Ubu basigaye ari bakatama n'ikigwa. None iyo ngeso bayizi ubuga ntuze. Oya sigaho ivyo abana bagira. Ntawe ubiharirako. Oya. Oya nukuri kwa Mungu. Ubwo abo bana kuva nyina wabo akiriho hariho ari bwumve ngo bibye. Nyerega nyina baramutinya. Baramutinya? Nagira uwo botinya n'uwo mukasi. Oya nukuri. Ni ingeso badukanye. Mugabo murakora ikibi cyo mukoze ntuze. Ego nukuri murakora ikibi basi. Ariko ga ntuze. Ni ukubera uwo mugore mushasha gana. Oya ndemesha ko bari ngaha. Bari ngaha hehe? Mbega buba ngaha hoho. Ko wobuze neza kutabandungikiye mu mahoro. Wosubira agaruka kumbaza ibiki? Oya nukuri. Jewe nibaba bari ngaha ubampe ndabatahukane. Umutahukane waramunitse. Ukakenyera ganze ugafata umwana ukabumbika mu ziko. Uri umuntu w'umushinga ntahari umwana wabyaye gantuze. Oya nukumuhana erega umwana utamuhanya acakurana indero mbi. Yamara nka burya ukuboko gucitse none uze bumuhanye neza rero nkaho. Oya ntakibisubira. Yego ndemeye ibyo ko nabigize. Mu buryo yari yononye akarenge. Reka kubeshera abana ntibonona. Ewe nyokuru uravye inkono y'ibiyoba. Kuva iminsi abaye ngaha ko inkono y'ibiyoba yiwanje iri hasi nta nkono iri hejuru. Inkono y'injya yirirwa ngaho. Sindasanga n'umunsi n'umwe yakoze mu nkono ngo hinge yihe n'iyinjya. Nomba ari uko ari kwa yinakuru. Ewe bayo ahubwo avuga ko mutamugaburira kuri ubu. Nimba yaravyivye ntimwamugaburira ntimwabagaburira. Ewe nyoko ntuharirira abo bana. Nanje ndakubwiye yuko tumaranye iminsi mugabo ntaco ndabona banye none nta na kimwe. Bampe turamukanye. Emwe no. Nta ariko ndaguha. Nyaburi kurama. Ngo muramukanye. Emwe. Si? Ubasha yamavoka yataritse. Ingana. Azabona. Oya. Iyi nkono ntakiriye. Ngenda. Ngira ni. Yumve ko arasha. Ndatomboye. Harimo ayahiye n'ayadahiye. Urugo ruracari rubisi. Ngo barabaza. Asanga ata n'umwe ndaronka. Nampuwe. Yewe. Yarakamaye isuku mugenzi. Hewe, vayo vayo vayo. Mbega bwa bundi amavoka yanje. Nuko Nari nje kuraba ko zirasha. Ninde abikubwiye ga ntuzewe? Vayo, simba. Simba vayo. Birakunda. Aho bitakunda kuriraho ntivyagukundiye. Oya, nohava mvunika ahubwo nsubizaho iyo ngazi. Hanyuma mpeze nze. Ndagusubizaho ingazi. Ndakubagati. Sa? Ndakubagati. Oya mbabarira. Nanje kumvira ko zirasha kugira tumenye umusi tuzozishorera. Ya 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 ya. Hewe, Mbe ndaguhe wumve. Ntizirasha neza. Uragapanda kumviriza. Cha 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 ningoga ha. Cha ningoga vayo. Uza kumbesherera abana. Ngo nibo baza gutarukurura ibitoki. Oya. Nama nataritse ngaho ngasanga ibitoki vyagiye. Iyo nkono y'amavoka. Mbabarira nicari ca bintu. Iyo nkono y'amavoka. Sinari nayitaritse ubu iyo ntagufata. Ubona bari kugira ibiki? Mbabarira nicari ca bintumye. Nicari ca bintumye. Vayo ningoga cyane ndagukorora. Oya sino n'iyo ngazi none ubona nosimba ntubona ko noca mvunika. Mbabarira ntuze je ndakomye amashi. Vayo ndabe. Mbega bwa bunini nagukoreye ingazi yo kurira ku rusenge kuza gutarukurura ivyo utarukurura wagikenyawe. Guma ngaha. Ewe. Urabona ivyo wariko uragira? Oya mbabarira. Ndakubabarire. Abana banje sibo bamubabeshera ngo nibo bagize ngo nibo baza kwiba ngo bagira gute. Ubu naho ntuhinyutse. None ko nari nihaye kamwe kwa nkubwira gusa ko zihiye. Wari wihaye kamwe. Uzoteba uhinyuke ndakubonye. Itu cyaho cyaho genda. Uragapfuta abanye umugore. Nduri umugore urikizura. Urabona? Inkono yanze y'amavoka. Mihe. Hewe. Buziya ni ngaho. Buziya. Hewe. Sokorokana amasafuriya. Muze kuzanira amazi. Hanyuma rero njwingusi nawe mugende mugiye kumwoza. Nawe nyene naze mugende mujanye. Mwebwe. Sa. Mwiriwe gaye. Mahoro ganyoko. Mahoro. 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 Ni mwebwe. Yego. Mahoro ga mwaba. Ngo mundamutse. Ramutsa papa. Mahoro. Mahoro. Wowe ko wipfumbereje n'amaki. Ngira nakabaho. Ugira hari ico agwaye? Oya. Ubwo ntimwari munkumbuye. Mbega yemwe ko mwabahevye. Bagira baze kukuzanira utuzi. Zaraheze. Yego nari ndabatumye amazi. Ndabatumye amazi. Yego. Yego. Mwemwe ndabaha agatebe. Yego. Emwe muramaze kumenya kuvoma? Umwaramugira ngo tugiye kwa nyokuru. Ngo tuzomererwa neza, mumerewe neza. Murandabira ko bamerewe neza. Mbona tacu babaye. Reka nukuri yemwe. Ariko ndababeshera abarundi. Uyu ubu vyopfuma nta na malariya baherutseko. He mwaba. Ngenda mu nzu. Erega ntimuja kuvoma ubu. Muze hari ico tuvugana. Ko nagira basimbanira utuzi. Oya. Amazi ntaco. Ngira murajana mu nzu mihe kuri ubu muraza kuvoma mu wundi mwanya. Yego. Hanyuma rero nyokuru. Abo bana naho boba batakuvomeye. Nari nje kubagusaba kugira ngo ndabatahukane muhira. Yego. Najewe ndabakeneye. Yego ndagushimiye ko wabamfatiye neza ndabona ko abana bameze neza. Yego. Mukama w'ikigongo. Ubu nukuri uremeye ko abana banze baza gupfa rubi naho nabakuye. Basubire baze kugwara ruswiga ntuze nabona ko abana bari batagasega ntuze. Oya, Nsubire ndabaguhereza bagware rushwira gantu tugacimangana abana batagira Oya, nyina. oya nyoko. Jewe mvuma ndaguha agashimwe, mugabo abana ndabatahana. Uko abana nabiyumvira siko nabisanze. Oya. Hari ico nahinyuye, ngomba abana kubasubirana imuhira. Yego, nipimire. Jabo bana ko baje ngaha mubagiriza ubukozi bw'ikibi, iminsi ndabatunze jabo bana nta kintu na kimwe baranyononera, nta na gitoyi. Byanyeretse ko nubwo bukozi bw'ikibi mwabagiriza butari bwo. None mubagaruke ga ntuze musubire mubambike ibara ga yemwe ga yemwe. Jewe musubire munyicire abana ga yemwe, ndekere utwo twana ntuze tuzonyibutsa nyina. Oya nyoko, oya nyoko, ni ukuri naje ndabakumbuye, ndabakumbuye n'ivy'ukuri, mugabo mvume ndaguha agashimwe kaho wabagumije wabandabiye, mugabo ndabatahana. Ha, ndakubwire emwe, agashimwe jewe nogushimira uko woba umpaye. Urumva ntawugwanira imbugita itari iyiwe, bica akanya kamuca intoki. Agashimwe no gushimira ko woba umpaye, urabona urabatwara ego, kandi simpakana simparira, mugabo ico nogushimira, enda mbungabungira abana ubafate neza. Urabe nkuko naba nari ndabafashe, ugerageze. Mwaba? Katako. Mwaba. Ivyo bindi bintu vy'amaronko uri kurama ntavyo nshaka, je nofatira abana neza, ibibondo neza. Oya, nukuri ubu nzobabungabunga, kumbure si jewe kandi sibo. Uraraba ico kintu kibatose kazaye. Ingwa hano mwaba. Mwaba. Abana banje baragenda. Tebuka hano. Bararuswe. Ewe bane banje kano kuri. Mugina nyama yarinutse. Bayibaza ngo nje nayiriye. Aho azi ko dutaha muri iyi nzu turi benshi, ibyo ndamubarira byose arabyemera. Aya mahera tuzoyitanga ko ntiyapfuye ubusa. Shawa hano tubeshera ngo nitwe tuyiba, ubu turakwifatiye turabyereka. Mbega wa mwana wasaze cyangwa Turabyereka dawe. Zana n'ingoga mpereza. Turabyereka dawe. Utiki banza uze ngaha cyangwa ubimbarire ngaha. Tubeshera. Cyangwa ubimbarire ngaha. Tubeshera ngo nitwe dukora mu nkono. Uwabikubariye ninde? Mwasaze cyangwa murakomeye? Ipu cyangwa hawa rero agombye twacagira ibikino. Cyangwa humbarire neza. Geza ngaho, geza ngaho, geza ngaho. Cyangwa humbarire neza. Geza ngaho, ingo, ingo. Ico mfise ni giki? Niyaki, enda, enda. Oya, ico mfise ni giki, zana. Oya, oya, ntumuhe. Guma ha, guma ha. Akira. Iyi si inkono wari utetse, ingo mwaba. None si umwana wawe. Icara, icara ngaha. Akira. Iyi si inkono wari utetse. Uwo mudahara nuwi, nuwiki. Aho wabeshereye abana. Ngaja ngaho, oh. Ndeka, ndeka, ndeka ngwaho. Rekura. Ube ubeshera abana. Ngo nibo bagira intuze, ibiyoba byanje bigahera. Sinakubwiye ko nzagufata wewe. Wankwege wabugesera. Sinakubwiye ko uzotera uhinyuka. Hewe, sinakubwiye ndabi iyo nkono. Ndabi iyo nkono ntuze. Ndakugira ikigongo. Ubeshera abana. Nja kubana ndaturira. Ngo nibo biba mu nzu. Kumbe nawe usumvye isi hakwiba. Ubu wabibajije wavyumvise ingene vyagenze. Nibiki? Ko muriko muhigana n'abana. Mbe no guhana nk'uko wagize iki? Are, ubu nyene gutekera ivy'iwawe. Mungu wanje ndagoboye. Hewe, gutekera ivy'iwawe. Ubwo nabwo muraba mundamereje mufise iyo buca muja. Baja hehe? Ubu nyene utekere. Ugenda iwanyu. Ugenda iwanyu. Niwihanura. Uzoheza ugaruke kandi abashiyantahe bazoheza babiturabire. Kuko iyo si nda n'indogano. Ndabahaye mwiriwe jo bigari n'ivy'umutuntu neza gufasha umuremba akagwa intendera interekwa y'ivyuma ruha y'ibisongo irori rya nkayira bihindukire nkayirahira umugore ngo urayongera amazina bigina sironka n'umwumwa n'umwe. Zari ziriwe kwa natura ritonga nyaruganyira abagandaye n'uwo muturira yokwaka. Izari ziturutse ku kabingo zikererwa kugwana, iziturutse ku murango zikubirana, ntizitezuye iziturutse inyetaje ntiziturutse mw'ijuru. Icunda zirisha umwagambo mataba ya cunda. Hari inyambo, hari inyambo, hari inyambo, hari inyambo mu Burundi, mu Burundi hari inyambo, hari maritsa n'amaza, hari ibitamo na bitaho, hari ibigoro na birenze, ngo muyange n'amayibori, umutsama na kwezi, mu micamo ya cuni. Zerezo magabo no gushika ku mugomba kandi z'igihugu abavyeyi bakaziraza abana bakarero abigeme baho. Hari inyambo, hari inyambo, hari inyambo, hari inyaruguru mu Burundi, hari inyambo micamo ya mukike, hari inyambo micamo ya songa, hari inyambo nkike za mugamba, hari inyambo mataba ya cunda, hari inyambo mu vyegwa vya ngozi, hari inyambo bukeye bw'abanga mu micamo ya cunda. Zerezo magabo no gushika ku mugomba kandi z'igihugu abavyeyi bakaziraza abana bakarero abigeme baho. Hari inyambo, hari inyambo, hari inyambo, hari inyaruguru mu Burundi, zivugira amazina. Uhinga mbuga umutama wanje kwaguze yabikomati yakwaguriye mu migera y'abarimi n'abavyogoza bamfirika ibirutsi igihimbura-mbururu yamamagaye ndangiranguye ya perezida Ngabiramagwa y'ibirangirangiye amamija ndangwa muyonga yayitangiye mu nyana za bitaha biroha inyetaje inyuma y'itange ndayishorera nayishinga bishinze kuvumba bavuza induru ndayishogomanga naje mutima uruta umutumba mukomoro nk'urukwavu nyamuza abahebuye rwasha ndongozi yayimanye n'imfizi biroha birongoye umuzibukirizi wayandi irapfundika amakeri igapfundura amazoro umupfundo ugasaga amabondo bishaka umushimbugu ushaka agashira ubwira nzira y'uruhinga itsiriza akamagimanyira akamari kukamanga kwa shamari ishuri y'umutundi rwanda umutururi iyo bahigana amakenga imbazi kwa bikereze bazigitunga batindi nayo ari sogoni nyamutora mu micamo ya cuni. Zerezo magabo no gushika ku mugomba kandi z'igihugu abavyeyi bakaziraza abana bakarero abigeme baho. Hari inyambo, hari inyambo, hari inyambo, hari inyaruguru mu Burundi, kuva kera twararagira inyambo, ndazishoye ngaheza nkabonekesha, zivyagurutse nkaheza nkiyamiza, umugoroba kunama zigakwaza, abazizi mumfashe kuziyaga, izo zamye zikamigwa ibibondo. Hari inyambo, hari inyambo, hari inyambo, hari inyaruguru mu Burundi, ehera abangizo ziragishuye, yabirenze igiye irarongoye, yamugamba ngiye ikirerera, aziyage kandi izo kuyaga, izo zamye zitabira amatongo, izo zamye zihuza imiryango mu micamo ya cuni. Zerezo magabo no gushika ku mugomba kandi z'igihugu abavyeyi.